Un versant sombre, la falaise ne bouge pas. Ses fissures sont-elles des serpents aragnés? Les nuages sont immobiles. Micro. Le tonnerre gronde sans qu'on l'entende. Les éclairs fracassent le ciel sans qu'on ne les voit. Au-delà, le silence, toujours le silence. La vallée est calme, un calme absolu. Les hommes et les animaux vivent ici, dans un espace hors du temps. Le ruisseau rejoint le terrain, le torrent. Les pierres bâtissent des murs, l'eau coule sur ces pierres. Rien ne sursaute, rien ne tressaille. Dans ce monde oublié, les ténèbres sont proches. Comme le soleil touche la terre, comme la terre accueille le soleil, comme la lune percute les vagues, une fin provisoire, une histoire sans fin, une fin sans histoire. Les vieux sur le banc sont de marbre, les enfants jouent sans cri dans le sable épais. Une musique silencieuse, une musique sans notes. Tout s'endort peu à peu, les hommes, le soleil, la terre, les étoiles. Pour laisser place à quoi? Aux ténèbres qui approchent. Une fin étrangement paisible. Comme un homme sans cœur, l'au-delà éteint tous les réverbères. Comme un homme sans peur devant l'orage qui gronde. Ainsi à la fin, une fin parmi d'autres. Connaîtront la vallée, les fleurs et les arbres, comme au premier jour d'un monde disparu. C'est un jour comme un autre, mais il est le dernier. Le dernier à vouloir échapper à la malédiction, à la force insurmontable et obscure, face à la clarté faiblissante, à la lumière atome. Toujours et jamais ils s'entrechoquent désormais. Un jour on est, parfois on est, souvent on n'est plus. La vérité ignore le ciel et ses trajets incertains. La pomme qui tombe ignore la gravité. Une journée ni funeste, ni joyeuse. Un tour de cadran, tout simplement. Au milieu d'un monde où s'écoulent des milliers de fleuves, les s'allument puis s'éteignent des cendres crépitantes. Un toit s'écroule et un autre se bâtit. Une lignée se prolonge lorsqu'une autre s'éteint. Les pleurs d'un nourrisson et les râles d'une vieille femme à l'agonie. Ignorons tout et nous sommes insouciants. Consciemment, la destruction prend un nouvel essor. Ce soir, il nous faut mourir pour que d'autres puissent vivre. Cette nuit, le ciel est froid, la terre visqueuse, les animaux apeurés, les hommes souffrants. Les arbres vieillissent, eux, dans la sérénité. Les frêles arbustes comme les puissantes chênes. L'histoire de la fin d'une histoire, prennent vie dans les livres invisibles. Le nénuphar accueille le crapaud une dernière fois. La destinée est un vain mot. Les lignes tracées fluctuent au gré des vents. La vie et la mort sont tombées d'accord.